Bareta alas 12. DZGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon, asin ibang parte kan kinaban. Iba Bareta ng Ngunyan. DZGB Bareta alas 12. Ngunyan, ang sa inyong tagapagbareta. Sarong moran-ura na pagkaunto sa nagabos mga tugang. Inilang kabilugan kan mga bareta ngunya na pagkaaga tigdi sa radyo DZGB. Ako po ang sa inyong magiging tagapagbareta ngunya na pagkaunto. Ako po si Renz Luna. Sa pamayo ng mga darakulang bareta sa lado lokal, mga maparehistro sa COMELEC, kamas-kamas na Ngunyan, Linyon Hill Nature Park sa Rado Ngunyan. Sa lado nasyonal, mga LGU pwedeng kasuhan kung may masasayag na bakuna kontra sa COVID-19. Presyo kan mga barakalon posibleng mag-aumento sa Disyembre dahil sa oil price hike. Bareta sa ibang nasyon, China handang magsunod sa mga leyes kan ibang nasyon. Sa lado ni sports, tambalang Rondina Pons, kampiyon sa Beat Volleyball Championship. Ngunyan sa mga bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Dahil madali nang matapos ang deadline sa pagpaparehistro sa COMELEC sa Oktubre 31, sibot-sibot ng unyan ang kadakol ng mga residentes kan barangay sa Legazpi City na magpila sin magtyaga na magakuha ng registration form para makapagparehistro aning makapagpartisipar sinda sa masunod na eleksyon. Inang nanuturan sa City Hall compound kung saan iba maski gutom na alagad talagang minatyaga sinda sa pila. Ini kasunod man kan pangapuran kan COMELEC sa mga kwalipikadong botantes na magparehistro na sin bago ng sendang rehistro lalo na mga day nakaboto ninduwang magkasunod na eleksyon. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Dahil natapos na ang Memorandum of Agreement entre kan Gobyerno Provincial kan Albay at Gobyerno Lokal kan Legazpi City kan nakaaging Oktubre 16, 2021. Ang Gobyerno Provincial na ang namamahala sa Linyon Hill kung kaya para mientras na ipapasara ang operasyon kan gabos sa mga aktibidades digdi tanganing matawanan ng panahon para sa rehabilitasyon, pag-irahaya sin pagpapakaray kini. Kailan kini bawal nguna sa publiko na maglawg sa Linyon Hill sa kod na daipa natatapos ang patrabaho digdi. Ini hatod sa Indukan. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Duwang sospetsadong drug pushers ang parehong nagadan sa bypass operation sa Nabua, Camarines Sur. Sinabi ni Nabua PNP Chief Police Major Divino John Peleyan na sinda Romeo Soto sin Rostom Ocampo nagpabakal nin Shabu sa sarong undercover agent sa barangay San Vicente Alaga. Nakareparo ang mga sospetsados ng sendang kauron niyang pulis kung kaya tulos na nagbulnot kan sendang badila sin pinaputukan ng mga pulis. Sagot na magbalusman ang mga ini naging resulta para tamaan ang mga sospetsados. Ang mga biktima dinarapaman sa ospital alagad deklaradong dead on arrival.
Si Soto ay not ng nadakop dahil sa illegal na droga mantang si Ocampo yung drug surrenderer. Nakuha sa lugar ang 9mm pistol, 9mm revolver at shabu na nagkakantidad 300,000 pesos. Hatod sa Indukan, Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra Kulob ang buong labada. Sa girare na ng apodo ng Albay Provincial Health Office sa paagi ni Supervising Administrative Officer Ryan Altavano sa mga albayano na aprobitsara na nangyayaring pagbabakunang unyan aldaw sa aga Oktubre 27 at 28 sa mga albayanong may edad 18 anyos pa itaas. Sigun kay Altavano unyan na aldaw rinuso rin tawon Albay Astrodome dahil ang pinagtutugotan na asinakomodar na mabakunaan ng mga walk-in o mga personang dai nakapagpa-register sa Albay Provincial Health Office. Sinabi ni Altavano na pinagsisiguro maninda na maigot na nasusunod ang public health standards, particular na social distancing. Dalanta por siguro sindang mabakunaan ng 70% ang total na populasyon sa probinsya bago matapos ang taon 2021. Hatod sa Indukan, Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity, ngayon mas handy. 1,600 na doses din Moderna vaccine na nakalukar na gamiton sa nangyayaring pagbabakuna sa Legazpi City Convention Center ngunyan aldaw. Sigun ni Alcalde Noel Rosal kung saan bukas ang pagbabakuna sa mga Legazpeñong may edad 18 anyos pa itaas, nakapag-rehistro man o dahil nakapag-rehistro sa Legazpi City QR Code. Ang mga mapabakuna kay puwan sa na magdara ng ID, Arcan Student ID, Voters ID, Employees ID, Senior Citizens ID, PWD ID, at siniba pa. Ang vaccination rollout sa nasabing venue nagpon ka sa bagong alas 9 ng aga sa kod alas 7 ng Banggi. Sinabi ka ng alkalde na kamabuotan kay ni na madugangan. Asin mapalangkaw ang numero kan mga nababakunahan kontra sa COVID-19 sa syudad. Padagos ang kampanya sa implementasyon kan mga programa kontra droga kan Philippine Drug Enforcement Agency Bicol. Tunay kayo ng pagkakasakot ay kan poco mas o menos 18 gramo ng shabu na may kantidad 122,000 pesos sa Naga City. Sigun sa Pidaya Camarines Sur, katawang nindan Pidaya Regional Office No. 5 Special Enforcement Team o RSET as in NCPO PS5 sa pagpautob kan mandamiento de requisa na panalawas si Honorable Gregorio G. Atutubo III, Executive Judge kan RTC Pili Camarines Sur kontra kay Moises Doctolero alias Ambo as in Marites Doctolero parehong kay ban sa target listed drug personalities. Anarestadong 2 persona alegadong supplier ng droga sa mga call center agents sa nasabing syudad. Nakumpiskal sa indaan ang 7 pidaso in plastic sachets na nagkakantidad 122,400 pesos. Ang mga sospechado mga kampang sa pagbayolar sa Section 2, Article 2 kan RA 9165 on Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Yan ang mga bareta sa lado lokal, masunod sa lado nasyonal. Pagkatapos kayo ni. Ang Bicolano oragon maghigos kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga, kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa Oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Manang, pabili ng Bear Brand Fortified. O ito sukli, 2 million. 2 million? Wow! Pwede kang maka-jackpot sa Bear Brand Panalo sa Tibay, Panalo sa Buhay Raffle Promo. Up to 50 million pesos worth of prizes. At 6 na winners ng 2 million sa Grand Draw. Bili na ng specially marked Bear Brand Fortified packs. Register through SMS or Facebook Messenger. At isend ang code na nasa pack. Itago ang promo pack as proof of purchase. Check Bear Brand Facebook page for more details. Kaya bili na ng maraming Bear Brand for more chances of winning. Manang, isa ring Bear Brand Choco. Sali na sa Bear Brand Panalo sa Tibay, Panalo sa Buhay Raffle Promo. Baka ikaw na ang susunod na milyonaryo. Prizes are subject to tax. Promo duration is from August 15 to November 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0586 series of 2020. Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, na-detect ang sintomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang naagapan kaagad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang ma-detect ng newborn screening Para masiguro ang safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Buntis ka? Congrats! Gawin mo akong ninang, ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa inyong doktor. I started working
working at the age of 10 bilang basurero. Instead, nakawaan ko ang sarili ko. Di pinagbuti ko sarili ko. At hanggang sa makagraduate ako, ganun lang yun. Pagpapahalaga sa pag-aaral. If you have that attitude in your mind, you will know value. So, kung nangyari sa akin, pwede rin mangyari sa inyo. Wala nang imposible. Ako kayo, hindi sumusuko. Ako po si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Tayo si Isko. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nang hihina. Magki-drama, pero pagod na. hinahatak pababa ng sakit at pagod. Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Class, siya ang ating school nurse. Oo mga bata, nandito ako ngayon para ituro ang 4S kontra dengue. Unang S, search and destroy breeding places. Pangalawang S, seek early consultation. Pangatlong S, self-protection measures. At pang-apat na S, say yes to fogging in times of outbreak. Naintindihan niyo ba, class? Ano ang dapat gawin? Ano nga yun, class? Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. James 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang James 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag James 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Halika na sa pinakamura. Panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy, di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay. O may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion on. Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Tay, kain na po tayo. Breast milk lang ang binibigay kay baby sa unang 6 months. Sinasamahan na ito ng ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas. Ito na ang pagkakataon ni tatay para makapag-bonding kay baby. Hindi lang si tatay ang maghahanda ng pagkain. Siya na rin ang magpapakain kay baby. Enjoy na siya kasama si baby na tutulungan pa niya si nanay. Mas masaya, magsama-sama tayo. Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahit-pahit, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahit-pahit? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila
ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI courses offered Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Doc F Fulvic Mineral nasa capsule na. Doc F Fulvic Mineral Plus Malunggay Capsule. Sex Enhancer for men and women. Natural at walang hapit sa sikmura. Talagang tatagal ka dito at siguradong satisfied ang partner mo. Proven for 13 years na Doc Alternativo. 2 kapsula ng Doc F Fulvic Mineral Plus Malunggay. Sulit ng pangpatibay mo. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Ang Doc Alternativo sa Legazpi Branch, Zone 19, Rizal Avenue, 2nd floor, Paxson Building, Barangay Cabangan, Legazpi City. Class, siyang ating school nurse. Oo mga bata, nandito ako ngayon para ituro ang 4S kontra dengue. Unang S, search and destroy breeding places. Pangalawang S, seek early consultation. Pangatlong S, self-protection measures. At pang-apat na S, say yes to fogging in times of outbreak. Naintindihan niyo ba, class? Ano ang dapat gawin? Ano nga yun, class? DZGB Bareta alas 12. Padagos kita sa mga Bareta ngunyan sa mga Bareta sa lado nasyonal. Nag-atindir si Presidente Rodrigo Duterte sa 38th and 39th Association of Southeast Asian Nations o ASEAN Summit and related summits. Nagkapirsa na sa mga natukar sa opening remarks kan mga leader kan ASEAN ang padagos na epekto kan COVID-19 pandemic sa rehiyon, siring man na nagpapadagos sa COVID-19 recovery efforts and response kan kada nasyon. Natukar man na sa ASEAN Community Building Initiatives as in regional as in international developments. Para sa ASEAN Summit ngunyan na taon pinagalaoman na nasa 20 na dokumento ani adapt na igwang kinaraman sa mga isyu asing kooperasyon sa rehiyon. Katakot kini nga po ng man na ASEAN leaders para sa pagbuhay asin pagpapakusog kan ekonomiya kan rehiyon. Kasabay kan pagtawning importansya sa health asin safety kan rehiyon sa taho kan pandemya. Parehong pinagbubusol man kan gabos sa ASEAN kan mga ASEAN leaders an equitable access sa bakuna. Handang kasuhan kan Department of Interior and Local Government ang mga LGUs kung may masasayang na mga bakuna kontra sa COVID-19. Sigun kay DILG Secretary Eduardo Año, nasasangatan nindaning kaso ang mga lokal na gobyerno pag-igwang nasayang nag-expire ng mga bakuna. Katagod ini sa report kan Department of Health kan Oktubre 18 na 13,000 ang bakunang nasayang kan magpo ng National COVID-19 Immunization Drive kan Marso. Tinawanin doon ni Health Undersecretary Mirna Cabutahe.
Nasaro sa mga rason kay niyan bako maray na saraya na sindai pinagtuyong pagkaula kan bakuna. Nagpatanid si Deputy Minority Leader Carlos Isagani Zarate na posibleng magresulta sa price shock sa Disyembre ang padagos na pagitaas sa presyo kan petrolyo. Kaya saro sa mga paagi na naisip kan kongresista, iyo ang tanggalo ng buwis sa petrolyo tanganin day maapektaran in sobrang langkaw sa presyo kan paglaog kan holiday season. Nangaporan ng kongresista sa liderato kan Kamara na hidalion ang pagpasar sa House Bill No. 243 na may kamawota na ibasura na ang excise tax sa petrolyo. Nagulang kay gianan nini sa publiko tanganing may baba ang presyo kan petrolyo asin may baba man ang presyo kan mga barakalon. Partikular na nangaporan si Zarate sa House Committee on Ways and Means na tolos na aksyonan na sinipasar na ang propwestong late tanganing mabawasan na ang pagtios kan mga namamanwaan. Kung nahaliw na excise tax sa petrolyo mababa ng 6.72 pesos ang presyo sa kada litro kan diesel. 3 pesos man ang bawas sa presyo kan kada kilo o 33 pesos sa kada tangke kan liquefied petroleum gas o LPG. Bareta sa ibang nasyon. Siniguro ni Chinese President Xi Jinping na mamamantiniron pa man kirarininda ang katrangkiloan sin susunundon pa man kirarininda ang mga leyes sa ibang nasyon. Ini maski nagpahayag ng kaaditan ng US sa sinibang nasyon dahil sa pinaigibong pagiging agresibo kan China. Kasayang pagtaram sa 50th anniversary kan pagbalik kan China sa United Nations na naging tagapagbusol kan katinunungan. Asin protektor nin international order ang kan China. Nangaporan nini sa mga nasyon nin pagkikisumaro para matapos na nanuman na dai pagkakaintindihan. Ang naging pahayag ni Xi, ginibo nagkapirang simana matapos na akusaran kan Taiwan ang China sa pagpapautob ninda kan mga eroplanong panggera sa saindang airspace. Bareta sa lado ni sports. Matapos ang haros 2 taon naging kampiyon girara ang tambalan ninda si Rondina sin Bernadette Pons sa Beach Volleyball Republic of Tour Circuit. Mantinidong da impyerde sinda kan sa indang daugon sinda Baby Love Carbon asin Jenes Polar sa score na 21-10, 21-16 tanganing makuha ang first leg championship sa Santa Ana, Cagayan. Ang second leg mapon sa Webes Mantang Anfo Torneo. Parte kan sa indang preparasyon para sa Asian Senior Beach Volleyball Championship sa Thailand sa maabot na Nobyembre. Ibang klase ang naimbentong 30-foot vase-shaped towers ni Arturo Vittori na inapod niyang Warka Tower. Ang tower minakonvertir sa paros kan magiging tubig na day kay puanin fuel o chemical o elektrisidad. Pagdisenyo nini para matabangan ang mga kulang sa access sa malinig na tubig sa mga rural areas. Ang tower minakuha ng tubig sa atmosphere sa pagultanan ng 13 sa good 26 na galon kada aldaw. Sabay kan pagkolekta ng condensation sa pagultanan kan pagsulnop sa good pagsirang kan aldaw. Ang mesh fabric pagdadrap ang tubig sa paros na minaduman sa dakulang tangke para isaray asin magamit. Madali sanan pagtindog kan tower gamit ang mga lokal na materyales asin pwedeng ibugta kung saan mo gusto. Ini instant source ng tubig sa irigasyon para sa mga panahon o mga pananom o tubig inumon kan mga locals na residentes sa hararayong lugar. Istorya na iiba. Sarong lalaki na naka-house arrest ang nagduman sa sarong presinto asin voluntaryo nagpapreso para sa makadulag sa sayang agom. Dahil na kayang matios kan 30 anyos na mamuhay sa kaibanan sayang agom. Kaya para makadulag digdi, pinili na sana kan lalaki na magpapreso lugod. Nagranin sa mga pulis ang lalaki kasi nagsirbing pipiliyo na sana niyang tapuson ng sayang sentensya sa likod kan rehas kaysa sa house arrest na ipinataw sa iya. Nagtrayumpo man ang plano kan lalaki dahil tulos siyang inaresto dahil nagluwas siya nin harong na daing permiso a pesar kan sayang house arrest. Matapos kay ni, ipinag-order man kan korte na ibalyos sa kulungan ng lalaki dahil sa ginibo niyang bayolasyon. Oktubre 27 kan taon 2002 kan bakalon kan Government Service Insurance System o GSIS ang painting ni Renz Luna na may titulang Parisian Live sa kantidad na 45 milyon pesos sa sarong subasta o auction sa Hong Kong. Ginibo ni Luna ang 53 by 75 cm na oil painting kan 1893 na sarong interpretasyon kan daibistadong Parisian lady asin mga Pilipinong heroine na sina Dr. Jose Rizal, Juan Luna asin si Dr. na si Dr. Ariston Bautista.
unpublished life ang posibleng ultimong major work ni Luna dahil mas dakol pang siyang ibiyahe kaysa painting sa mga natadadang parte kan sa iyang buhay na ibagong pwesto kan diit sa ng landscapes kan Pilipinas. Yan ang mga bareta. Sinurat yan sa DZGB News Base. Patarabang-tabang News Director din Prada Cyber News Manager Mar de la Cruz. Ako po ang sa idong naging tagapagbareta ngunyan na pagkaudto. Ako po si Renz Luna. Bago ka boss, happy birthday sa sakuyang panahon. Former Chief of Police of Daraga, Police Lieutenant Colonel Ronnie Fabia dyan sa luwas. Mag-holiday magpuknat basta doon ang programang Iskaramusa. Kaya ba si or ang programang Desisyon Bicol 2022 kay bahan sa Angel Mustasa. Pagkatapos na nagkapir ang mga pagiramdam. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan DZGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Sa kulog kang payo asing kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamilipa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan mag-ataman, ag-Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad.